Dameni debata na sumurung siya sa luhut na roha. Ima na mga ramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Di hamuna manami na nami nang naposabulong na hinakulungan ni Tuhata lasrohata di bagasa sadarion di Minggu Pauno Podung Trinitatis laos tapatupa acara pesta pembangunan songoni perluasan HKBP Pabrik Tenun laos di bagasan sadarion tapestahon ono 10 tahun Uriau. Hatani di bata barita nauli na marsaor di tonga-tongata hobartu na tinurbukon ni Guriata dungatar surati di acara tai siatulu Yohanes bidusada mamuka maisian ayat 5 sahatu ayat 1 di Bibel nami halaman 336 pada nebar hujahami ma di tonga-tongata pay huti-hutamu ma di rohamu nadenggaddo pabahenami anggia na tuaka dongan nang tuaka tamue di hati dakon nasida do holong ni roham di joloni uriai denggamma paborhatomu nasida marguru tunatama di debata ayala ni guarido nasida borhat dangadong di jalo nasida giaha sianaka parbigu di bahini tamama hita majakon akan nasongoni asa gabe dongan pangula hita pajongjong hasitongani ido hatani debata barita nauli na marsaur di tonga-tongata di mingguta sadario amang inang dohota kana po sebulong na hinaholongan ni Tuhata topik minggu di bagasa sadarion marsiurupan di bahasa Indonesia saling menolong. Ada orang suhu bahi-bahi baca bitaun hupatu jodoh mamarhite sada berenungan isema diurupi hojol ma samingguon isema diurupi hojol ma sabulanon isema jolma diurupi ho satahun manang sebaliknya hubay kami suku-sukun isema mangurupi ho sa mingguon isema mangurupi ho sa bulanon isema mangurupi ho sa taon. Dunia ini pasti menjawab lebih mengingat apa yang dilakukan. Victor Morado ngotot tak ngahuru pisianu, ngahuru pisianu, ngahuru pisianu, ngahuru pisianu. Alay mauldo hita mangingot. Nung nga diuru pisianu au, nung nga di baisianu na digat tuau, nung nga di baisianu na udi tuau. Satu yang boleh kita pahami dari firman ini moloridok komersiurupan tentu dia doa manginang nahinatahon ni panurat Yohanes di bagasa turpukon molotaida sasitongna adong pamuzion ni panurat Yohanes tusigayus na takas majalo jala dohot mangurupi akka parmarita nauli laho pararaton barita nauli takasdo di tonga-tonga ni turpukon marhite hite na patar taida
Di ayat 5 nadenggat do pabahena miyang gia na tuwa kadongan nang tuwa katamue ngulu na hinalomohon ni debata asa patar ngulu na martamue ngulu niaka na porsea di debata ngulu niaka na mangurupi ngulu na patar mabahen nadenggan di tonga-tongani ngulu. Alaya dong amanginang naik ko berengot tadison motivasi mabahin akan adinggani na perjolo di tonga-tonga diturpukon di ayat onomi marguru tunatama di debata. Coba maju amang renukon pabahena muakana denggani tamaroi di debata. Coba maju inang renukon pabahena muna denggani tamaroi di debata. Coba renungkan bagi anak-anak kami na posobulung, apakah itu menjadi sukacita bagi Tuhan? Tidak sedikit perbuatan kita mungkin dang tama di debata. Tidak sedikit mungkin dang menjadi sukacita bagi debata. Terlumubi mololau kita tu prinsip ni portibion. Yang kuat itu selalu menang. Itu yang mungkin menjadi motivasi kita dalam berbuat baik. Alai sadahal na pasti di tonga-tonga ni turpukon dan di tanda sigayus alai di patuduho ni bana dirina na takas majako kata ni debata di bagasan na patar ngoluna mangaradoti hata dohot patik ni debata perbuatan dia berlandaskan satu yang benar tama di Tuhan. Tama dituhani dang nilai nominal. Tama dituhani dang balga ni papahenan. Tama dituhani dang unsur-unsur nilai 2 digit, 3 digit, bahkan 5 digit. Tama dituhani ketika engkau ikhlas berbuat itu dalam hidupmu. Tidak jarang orang mampu membangun sesuatu bahkan spektakuler. Tidak jarang orang Kristen mampu membangun sesuatu yang mungkin diingat orang berpuluh tahun, beratus tahun. Adong dojol mahuboto amang satu pahopuni nama jaloon bui dui gabe si ingoton alai uji ma tama doi di Tuhan ini molo didokon nani lehon ni tanga siamu nunang diri haboto habirang manang sebalikna nani boto ni tanga nani lehon ni tanga kabirang unang diboto tanga siamun. Itu bukan soal pemberitaan, itu bukan soal sosialisasi, tapi itu adalah motivasi keikhlasan, motivasi ketulusan, motivasi yang benar-benar dalam hidup orang percaya. Pemberian orang percaya bukan soal unsur digit, bukan soal nilai nominal, tapi miliki amang inang, memberi dengan tulus, memberi dengan sukacita, memberi dengan hati yang ikhlas. Ona la pesta pembangunan dohot pelebaran aliara ti ono 10 tahun. Sabui-bui naik kusurido hita marpapahena dison. Om manai dokna na tama di Tuhani. Bodo di hutuko hepeng muamang inang. Naong di parlehomi. Alai ngot ma hobar tu episteliate. Lebih bermakna kepada Tuhan menjadi sumber berkat.
lebih bermakna kepada Tuhan menjadi sumber yang benar-benar, jaminan yang pasti. Lau sidora dohono nami ate turuas ni huriaon las maroham boy di pasaliho huria las maroham boy di papija poko tu huria akan arikot si pakeon di huriaon dang nama dokon unang jalo bei, dang nama dokon unang pangido bei, dang nama dokon dang bayaron ni gereja bei, nanaing dohonokku sadia pedi pasahato tu huria las maroham dok mama uliate tu Tuhani godang di pasu-pasu najinalon. Amanginang hampir godang donuain jol mamar pabahenan terlumobi alani multimediaon molo diberkamu di multimedia seolah-olah semua itu pembuatan pabahenanna untuk mencari popularitas. Setabiate dakkolan napo so benuang mer YouTube kana matuo nate laos mengara do tu selfie nate jalaido na padua ho naing dokono nami amanginang jika kecil yang kita perbuatlah itu dengan keikhlasan. Jika besar kita perbuatlah itu dengan ketulusan. Jika dunia ini mengenal popularitas, jika dunia ini mengenal apa yang disebut angka jempol, jika dunia ini mengenal apa yang disebut sanjungan, jangan terbesit dalam pikiranmu Bapak Ibu. Semua yang dilakukan, semua yang kita perbuat hanya untuk apa yang disebut penonton yang kita sebut viewers. Amanginang dia dosi parwahonom momolo di lehokoma akan anaing lehonomi so tung dirajumi ho amanginang di bagasan pabahenam mi terpuji guarmu sotung dirajumi ho amanginang di bagasa pabahenam mi gabi balga jala pujion ni halak maho. Sesuatu yang kita lakukan biarlah dengan motivasi yang kedua ala goarni Kristusi. Dia pitu tak kasih do kadido disi ala ni goarido nasida borkat dang adong di jalo nasida agiaha sian akka perbing boydo amang inang bagas bahenon nami panuturion dohot pangajarion molo didokon ala ni goari borhat perbari tanauli ala ni goari diurupi si gayus ala ni goari gabetarida mersi urupa nakana porsea jalaido tanggung jawab tadi gerejaon ala ni goar ni Kristus odo kita harus kerjasama di sini. Ala ni goar ni Kristus odo ikon adong hasadaon di huria. Ala ni goar ni Kristus odo ikon marsitu pahak kita di huria. Ala ni goar ni Kristus odo ikon marsia juajuan marsi dukungan di tonga-tonga di huria. Sotung dirajumi hamu amang. Huria pamatang ni Kristus. Huria pamatang ni Tuhatai. Molo didokot di bagasa turpuko nalani goarido sadahal na pasti na naeng dohonon na amanginang dang harapan pemberian
Alay naung jumolo do hita majalo, naung jumolo do hita mangido, naung jumolo do hita diurupi, naung jumolo do hita majalo akanauli na dinggan. Ido na nidok na dison ala ni Kristus. Lazimnya dunia ini mengenal balas jasa. Lazimnya dunia ini mengenal yaitu apa yang disebut balasan. Akan napor saya ada songoni be pakirimonna, akan colma napor saya naung takas majalo ubainido di dokon di bagasa turpukon alani Kristusi. Kasih seorang percaya yang benar-benar mengikut Tuhan, bukan menanti jawaban, bukan menanti balasan, tapi kasih orang percaya sebagaimana Kristus lebih dahulu menuntut dirinya untuk mengasihi dunia ini. Demikianlah kita semua dalam mewujudkan kasih. Hatani debata mangihuton Apostel Paulus di 2 Korintia ayat 7. Ganukma naniojar ni rohana unang masya muruk manang sian na ona paksa aha didok disi ay di hakolongi debatado nalas roha mangaleho ay di hakolongi debatado nalas roha mangaleho molotai dari tonga-tonga ni turbukona dong mungkin nanai ko si pamanatota. Mungkin dalam pemahaman kita bahkan ajaran gereja kita gumodang maakadongan saha porsiaon dang menutup kemungkinan amang molo takaspe diajarohon gumodang madonga saha porsiaon alai mangigutot turpukon di tolu Yohanes sada ayat 5 saha 2. Ini tidak mengenal batas lagi. Ini tidak mengenal apa yang disebutkan songon perumahan ya hati molo di perumahan. Batas-batasnya ya dong hati warna. Huingok do naking gabi lubau. Adong batas-batas na perumahan alay adong musi pagar na ibain na adong warnite. Ano mahualu si ami pedang mangingot, hamu pedang mangingot hati. Klaster. Ber kamu perumahanon di bagasa sada perumahan do ibana. Alay adong klaster na. Adong mamusay si sakpamna, adong mamusay si gerbangna. Perbuatan orang percaya mangihutot turpukon menjangkau yang mungkin berbuat dekat, bahkan mampu menjangkau secara keseluruhan portibion. Alani molotaida amang inang didok di tonga-tonga ni turpukon ala ni goar idonasida borkat ala ni goar ni Kristusi motivasi kita berbuat baik jika dunia ini mengenal apa yang disebutkan balasan, apa yang diharapkan jalaido naboi tabereng di sosial kehidupan ta. Moloroy mana tu pestaku, balawaw tu pesta na ini. Molo ibay ni bana na dinggan, hubain na dinggan. Molo di bay ni bana na uli, hubain na uli. Dang pola sa alay amang. Alay unang lasong oni torus pe mahamat, tayo na nang dokonon nami. Pabuan ang tangha porsyaw mo amang, ikol lang martabba ma. Unang sopeduli ho ala suitad daho. Unang sopeduli ho amang alas o arok kubungan mo tu ibana. Monotung pesongoni pemahamata amang lamtang hapor siota diobason
Pemahaman pemberian bukan hanya sebatas kenal. Pemahaman pemberian bukan hanya sebatas kalaster. Bukan hanya sebatas keluarga. Iko mampu mahita pajolo di bagasa pikirata. Hobar tutur pukon. Pemberian itu tidak ada kalaster. Tapi menurut pemahaman kami, pemberian itu adalah soal kebutuhan. Posdorohanami amang inang ala ni goar ni Kristusi tarlumowi mari tonga-tonga ni huriaon iko mampu dohita patuduhon panggilan kita di dalam gereja bukan karena satu pemikiran. Panggilan kita dalam satu gereja bukan karena sama-sama mampu. Panggilan kita di tengah-tengah gereja bukan karena satu marga. Panggilan kita di tengah-tengah gereja karena Dia adalah Kristus sebagai kepala gereja. Auhom mamanginang sotung lalap po di tonga-tonga niya kapamikiri omi di sudi pabahenam muna uli gabi adong di ho kalaster dohot pembatasan hudoko kami perbuatan baik menjangkau yang dekat menjelajahi yang jauh. Perbuatan baik bukan sebatas dekat. Perbuatan baik adalah soal kebutuhan. Molo idaho amanginang di bagasan pangurupion nanaing baenomu idama di hari kotodo manang nadang sotung lalap na hudoko kami naking di bagasan papahenan gabi patar di hita aka papahenani holan sabatas natatandang di tonga-tonga ni huriaon rikotian pangurupion di huriaon di tonga-tonga ni huriaon rikotian pangurupiota saboi patar pelebaran perluasan areal sekaligus dalam memperingati benar-benar ulang tahun di huriaon. Amanginang las dorohakku di bagasa sadarion retahamu makalason ulang tahunon. Ulang tahun bukan soal hitung, yaitu tahun ini, tahun ini, tahun ini. Ulang tahun menunjukkan bahwa karya Tuhan di tengah-tengah gereja harus kita nyatakan. Ulang tahun gereja, perbuatan-perbuatan Kristus sebagaimana Dia perbuat dalam kitab kita di bagasa Bibel tahun. Hayati, semakin bertambah usia gereja, semakin benar-benar kita hayati. Berarti lemah pak kita mabahen nauli songon nabi nahen di Kristusi. Lemah pak kita mabahen na denggan, lemah pak kita mengurupi. Mertua mahomo loboy diurupi hojolma. Mertua mahomo loboy di pagajak kota ngamu tu jolma. Mertua mahomo loboy di patuko akan arikot di jolma. Jalai do tangyakku unang madok kita iso siurupan alai na mangurupi mahita sa luhut na. Jalai do jauh-jauh niya kana porsea. Jika hidup ini benar-benar diberkati Tuhan, ingat itu bukan hanya dalam hidupmu diberkati. Jika kita diberkati Tuhan, ingat mada kola pernah puna omui. Jika kita diberkati Tuhan, itu bukan hanya kepunyaanmu, tapi menurut pemahaman gereja kita, ada hak-hak yang lain di tengah-tengah berkat yang diberikan Tuhan kepada kita. Naperpudi sahali napatuluhon. Dia do motivasi naik kotak kas berengot tadi son. Di ayat 2 di dok. Di baheni tamama hita majak konak kana songoni. Asa gabe dongan pangula hita. Pajongjong hasit tongani.
ingot tamu mabagas ni na mga lehon si lehonon. Hasitongan di Tuhani. Naking disi tama di Tuhani. Napaduahon ala gawar di Tuhani. Napatuluhon pajongjong hasitongan. So tung dirajumiho amang inang holan na mabilahalak pajongjong hasitongan. So tung dirajumiho amang inang di bagasang ulum mapertahaton hak didongan ima pajongjong ko hasitongan. Bagas neng dohonon na dison. Ketika kita ulurkan tangan kepada yang mungkin membutuhkan, ingot ma na pajongjong hasitongan doho disi. Ketika kita ulurkan tangan kita, ketika kaki kita benar-benar kita percepat untuk membantu orang. Ketika pikiran kita tumpahkan kepada orang, ketika doa-doa kita beri nama orang. So tungi pikiri hamu amanginang holak kepeng ma si leho-lehonon. Holak kepeng ma marsyurupanon. Satu hari ketika engkau bawa nama orang dalam doamu, ingat ngapa jongjok kasih tongak kondisi. Dia naneng dohonon na amanginang. Sotung dirajumiho amanginang. Di bagasan pangurupiyommu. Gamedang dia toko harga molo ditangnya koko kana asing. Harganya sama ima nanidokna pajongjong hasitongan. Pos dorohanami amanginang. Di bagasa turpuk sadarion. Uji ma di tonga-tonga ni ngulum di tonga-tonga ni keluargam. Pajongjoko kasitongan dada holan marhite. Nama seahong ngolu pajongjok kasitongan dada holan marhite. Na berkorban marhite-hite waktu dohot materi. Alai patarna naing dohonon na di tonga-tonga ni turpukon. Nung adohot to pajongjoko kasitongani marhite-hite na diulan ni Tuhani. Di dalam semua doa, di dalam semua hubungan percakapanmu dengan Tuhan, itu juga bagian-bagian na pajongjoko kasitongani. Orang yang selalu berdoa bukan hanya kebutuhannya, tapi nama orang disebut dalam doa-doanya nunga takasi pajongjoko kasitongan. Las maroham molo boyho manang yako kalak zalaingot ma sopola disadari ho tangyak konon dihalak maho jalaido pertangyangan ni buasa di patupa pertangyangan laho mengasah kebiasaan tadui berdoa bagi orang, orang lain juga berdoa bagi kita. Bui donuaing di partikia tahun dangolo ibana marsaur alai di batu papelian na di jabu. Bui do masai di bagasa partikia tanuaing alai sadahal na pasti biasakan hidup kita. Pemberian bukan hanya sebatas materi, pemberian marsiurupan dada holan marhite-hite si lehon-lehon naboy di ida si malolong alai marsiurupan ingot ma molo ditangnya koko molo disosoiho molo dinasehatiho di bagasanak kana hurangi nunga pajongjong hasitong kondisi sotung dipasipo amanginang akan arwai. Apalagi di jambatan waing, ketidakpedulian semakin benar-benar bertumbuh, ketidakpedulian semakin benar-benar mungkin karena yaitu gejolak zaman yang semakin maju ini. Alani ingot ma molo dinasehati hojol ma nunga pajongjong hasitong ako disi. Nya perpudi sahalima dohono nami siat turpukon hobar tu pestasta. Ingot mamanginang rak mabahin na denggani mahita dison asaboy tulus di hinarikot ni perluasan lahan
di hinarikot ni huriaon laho patuduhon nauli nadenggan marhite-hite akapakubasioni posdoro hanami di bagasan nasi ni rohani debata nabui berengotta marhite ulang tahun ono puluh tolu tahun sianusia nunga boy dohonotta lansia ayo ono puluh do lansia mulaung jol mau ono puluh dan menganggap dirinya lansia dan pola salai alaina yang dohonon na hobar tuaturon ono puluh nunga lansia bahasa pola husiku kami usia lansia usia yang harus dibantu, usia lansia usia yang butuh perhatian. Ujiamu maju kalian siahon namora kacik rohanihon akainang nejulunan non holanotik pehurang ngetor hacik rohanihon dang neng doonokku hacik mamora rohani hurion ala nungono puluh tolu tahun dangi. Usia lansia adalah usia yang butuh perhatian. Ketika kita memperingati 63 tahun hari ini, harapan kami amanginang, mari kita membuat pemikiran. Gereja ini butuh perhatian kita semua. Dakola perhatian ni amang si majutak. Dakola perhatian ni inang Gusmi. Dakola perhatian ni amang si buaya dohotakana asing. Apa yang mampu Bapak Ibu kau lakukan sekarang, ingat itu menjadi berkat bagi anak-anak cucu kita. Di bagasatang yang doau mulai nasugot denggam maulau sadarion ditu pahitu hata lamunema parsaura muna di son ido narumikot lamunema hasadau muna ido narumikot lam takasma leho kamu rohanang pikiranmu na diaraho todi asapatar di tonga-tonga ni ngolumuna pajowota di tonga-tonga di huriao dada ala ni sepemahaman dada ala rap marnapuna ala ingot maamang hinang pajowom mutuson ala ni Kristusi terpasu-pasu maaka naposo dison nabuhi pauneho kuriao nasa alam dasip tarpasu-pasu maaka namadua tarlu mo biyakayanak kon namet-met asalam takas pajowoni dipakilalaho sude huriaon kesatuan kita membuat huria ini semakin besar kesatuan kita membuat huria ini semakin dewasa kesatuan kita di huria ini ingat terberkati karena dia yang memanggil kita secara khusus ma tu pulau berayan gudangan nubut tak mau lelang ida manang dia penor dabui si bahen nami tu kamu ingot tamu ma rak marsyuru padohita iuru pihamu hami ibaga sa taunon urupan nami do kamu muse tauni alai dangala di pembalasan karena ini adalah panggilan kita bersama. Amin.